Hinkhe Pradyot Kishore to bono sorkari babe kuno Bharat Sarkar, Tripura Sarkar ba Rashtra Songho bono kingdom hi gusna rwi bono salute rwi parade khairwi bono to gusna rojakya. Bo to chini borok tribal dopha rok bono bubagra hi pharmani si. Kintu mwtai to swbano bo chong rohonai, swbano dagei roho. O hayung ha tribal dopha kwlwk tongphuru borokno swba bo yak sosai. Khapangni takhuk tei bukhuksong, Tripura o tei khoroksa haino hai kwtal raja sokpaikha. Bo sak sakno raja hwnwi gosikha. Bo sak sakno Soyang Krishna bono raja swnamo hwnwi gosikha. Pradyot Kishore Debbarma tini siming raja wngliya. Tini siming Tripura hasteni raja wngsinai Bijoy Jamatia hwnwi bo sak sak gosikha. Bebak o hayungni borokrokno bo mwthangnai, mwthangkhe tisanai Tiprasarokno dukhu bemar bebakno kati rwnai Tiprasarokni hwnwi gosiwi nakha Bijoy Jamatia. Pradyot Kishore Debbarmano India government eba kheba Tripura government raja hwnwi gosito khaiya eba kheba raja hwnwi gosimung riyakho. Parade thwngwi bo gosimung riyakho, hwnkhe bahai khe bo raja wngwi mankha. Tini ni simi wngsinai Bijoy Jamatia o Tripura hasteni raja, bono sak soyongno Narayan bono phainai raja chongwi rwkha hwnwi bo gosikha. 50 taka damni pagri sobwi motok thubwi khum mala tangnwi tangtham totrao kanwi bo sak sakno raja hwnwi gosikha Bijoy Jamatia. Kwbwi de wngkhana bo Tripura hasteni kwtal raja, kwbwi de wngkhana bono sak soyong Narayan phaini bono o hayung hasteni raja hwnwi chongwi rwkha. Khapangni takhuk tei bukhuksong, norok sal kisa swkang nugwino mankhana khoroksa Bijoy Jamatia mungwi nai bo sak sak raja gosimani, tini ni siming bono wngsinai raja tei Pradyot Kishore Debbarma bo raja liya, bo haste government eba kheba India government bai gosimung manjakya, abagwi bo raja ya hwnwi sak sakno hwnwi samani bo sak baithang. Khapangni takhuk tei bukhuksong, kwbwi da Bijoy Jamatia bo tini siming raja wngsinai o Tripura hasteni? Kwbwi da bono chongwi rwkha o Tripura hasteni raja hwnwi Soyong Krishna eba kheba Narayan? Norok khe norokni uansukmung tamo, jono comment khai sadi. Phiyaba oro ang sana naio, Pradyot Kishore Debbarma bo sak baithang raja hwnwi gosiya, bo lukurok bai chongjagwi Maharaja ringjakmani se, eba kheba bini nana thakur bebakno o hayungno rajotwo khaikha eba kheba raja chawi thanglangkha. Bini sak baithang, bini sakni thwio chini raja eba kheba bubagrani thwi hwnwi se bono lukurok Maharaja hwnwi ringo. Phiyaba nwng khe biyangni sokpaikha, biyangni atomsa khe phainai sak sakno raja hwnwi gosikha. Khorogo 50 taka damni motok thubui eba kheba tupi thubui totrao khum mala tangnwi tangtham kanwi nai bahai khe sak sakno raja hwnwi gosi mankha? Na nini bwsago tongo bubagrarokni thwi, na nini jaiti gusti eba kheba nini nana thakurni jorao nini nana thakur song raja chalangkha. Hai khe nwng sak sakno bahai khe raja hwnwi gosi langkha? Bahai khe sak sakno Soyong Krishna eba kheba Narayan chongwi rwkha nono raja tini ni siming hwnwi nai gosi ma rwkha? Nwng public stand eba kheba omo hai focus o phaina bagwi de omo hai kokrok sawi tongkha ang saimanya. Phiyaba nini o kokrokno ang khwnawi lachiya, nini o kokrokno khwnawi ang mwnwina siming se muchungo. Hakhe khapang takhuk tei bukhuksong, nai naidi o video no bo khoroksa borok ereng ereng phaina haino public stand ni bagwi nai omo hai koktwma thumnairokno ringwi nai kok salai tongo tei raja hwnwi chonglai tongo, sak sakno mwtai bai chongjak raja hwnwi nai gosiwi tongkha. Nai naidi o mangpili no bo belaino mwnwi kothok. Hinkhe Pradyot Kishore to bono sorkari babe kuno Bharat Sarkar, Tripura Sarkar ba Rashtra Songho bono kingdom hi gusna rwi bono salute rwi parade khairwi bono to gusna rojakya. Bo to chini borok tribal dopharok bono bubagra hi pharmani si. Kintu mwtai to swbano bo chong rohonai, swbano dagei roho. O hayung ha tribal dopha kwlwk tongphuru borokno swba bo yak sosai tisanai. Ha sakao tribal dopha kwlwgwi swklwkjagwi tolao kwlai tongmani. Omo hai khe sara prithibi je country tongmani jagao, deso tongmani, rajyo tongmani jaga, Tripura hayung hani tribal dopharok hai khe kwlwkjak khe kuno deso kwrwi kha haini bangwi. Tei waisa o hayung hani tribal dopharokni muktoni bangwi omo mwtaini chubawi o crown no borok bibinno muni risirok toitho naiwi omono den mogno khaiwi hayung hani tei waisa bubagra chongjakwani bomo hai hai rajmukut omo tei waisa borok kwthar babe sotyo jugni omo, omo rajmukut omo borok ya. Jug proloi khai phuru Sri Hari Narayan je puja khaimani. 3 bosor dhore watwi patwi waliya o somoibo. Bo somudro o twi tukuwani thang phuru, somudro twi tuku yaphani khok sawi bono surjo pranam khai phuru, aphuru a yaphabo masa, abarsa masa phaikha bo, a wngkha bo swayang Sri Hari Narayan bo mosyo avatar dharon khai phuru. Tinini Bijoy Dosomi din Ma Durgani tini borok saltham salbrwi je puja rwjagwi borok tini bisorjon khaijakmani upolokhe twi tini sathai twmani ma rihokha nirokno. O Tripura amo prithibi hayung ha sakao ayok mayok jwngjal nang tongmani. Dopha bai dopha rwlaiwi, jati bibed wnglaiwi, bibinno jagao juddo rwjagwi, buma bisma rwlaiwi thwilai soklai, kwbangma jagao ayok mayok prithibi saka wng tongmani karone tini din kaha din salsa jorao chini Tripura hayungni bangwi thaisa tei waisa ang Tripura manchitrono hai hai tei waisa sara biswabasi, sara Bharatbarsini thanibo ang teisa phunuk rwphiyani naio. Haini bangwi ang tini nirokno ma rihokha. Chini Tripura age Bharat Samrajyo bai je tongphuru, Bharat Empire je Bharat Samrajyo je tongphuru aphuru Chandroma Dev hi puila je rajukto chongmani. Chandroma Devni bwsa Budh, Budhni bwsa Purubaba, Purubabani bwsa Ayu, Ayuni bwsa Nohus, Nohusni bwsa Jojati, Jojatini bwhwi Soromista bai Debjani, Soromistani bupha wngkha Biswaprabha Dottoraj, Debjanini bupha wngkha Dottoguru Sukracharya Muni, Biswaprabha Dottoraj khe ni Dottoguru Sukracharya Munini pradhan sisyo. Hinkhe Jojati rajani bwsa khorokba, Soromistani obo khe Durjo Onupuru, Debjanini obo khe Jodu Torbursu. O khorokbano Bharat Samrajyo o jar jar rajyo odhikar romani poreo bwswk jatwi jar jar rajyo odhikar o je Durjoni je odhikar mai phaimani, uttor purba oncholni je jaga Tripura je odhikar mai phaimani jaga belai khe somosya kwlai laiwi je o je boni Durjoni je bongsorok jeni je jonjati je tribal borok dopharok borokni je tola swklwkjagwi borok tola kwlaiwi tola bonchito wng tongmani, ha kwmawi, rajyo kwmawi, dopha kwmawi borok tabok emon je bipodo kwlaikha, haini bangwi o manchitrono tei waisa ang phunuk rwani manai phisinai. Ekdino Israel dopharok bo haini borok bo dopha kwlwgwi borokno borok porjonto bazaro mui phalmani mai phalmani hai khe borokno borok porjonto ma phalkha. Kintu kuchuk sakani Ishwar borokno chubamani darai borok dopha mukto makha. Tabok bo haino tei waisa o dopha mukto bahai khe phainai, Probhu chwngno bahai khe chubanai bono ang tini detail khe sawi norokni thani o sakhlaiyani, joto biswabasi, Bharatbasini thani ang sakhlaiyani nai tini. Hinkhe tabok ang kaisa kok ma sathai kwlai phunai. Omo oro jagao Bharat Samrajyo map omo je tongmani Durjo, Onupuru, Jodu Torborsuno je manchitro bag je rajyo odhikar je bar prapto romani bo pura no ulai detail babe omono sara biswabasi, sara Bharatbasi omono naidi, omo sotto, omo proof, omo kuchuk sakani soyong srishti naphang Sri Hari Narayani, boni je bakyo, boni nirdesh, bo bai hai hai tei waisa omono ang sara biswabasini thani o manchitra o omono tei waisa ang ma phunuk ulai Bharat Samrajyo map bwswk bwswk chini simna tong purano oro jagao ulai pura ullekh khai rwjak tongo. Yang bahaino Tibet state age te Bharat tongmani, age yang pura bo yang bo Thailand rok tongmani, yang Arakan tongmani, yang Bongobosagar tongmani, yang pura puri je Bharat Samrajyo ma oro pas putro, Durjo, Onupuru, Jodu, Torborsu, o pasta, pasjon putrono borok jar jar rajyo odhikar prapto romani omo Jojati rajani bwsalarokni omo Bharat Samrajyo, Bharat Empire omo kheno Okhondo Bharat tongmani tabok bahai bo wng thangkha, bwswk tei twma wngkha bono ang detail ta bistarito kokno sai khna rwnai. Tabok map kaisa ulo Bharat Samrajyo map. Prachin Tribek, Prayag, omo Tripura rajyoni age map tongmani, ancient Tibet state omo tongmani. Age omo chini Durjoni bwsa Doityo, Doityo bwsa Tripur, je Tripur raja je Tripurni bwsa Trilochon, je boni Trilochon Sibrai rajani boni je odhikar tongmani jagao omo Cooch-Behar tongya poschim digi, uttor digi khe Chin porbot simna Tibet bo age Tripura under o tongmani bo Durjoni odhikar tongmani Bharat Samrajyo under o tongmani. Yang dokhin poschim konao khe yang Bongobosagar, hinkhe yang dokhin purbo konao khe Arakan, yang uttor purbo konao kheno Thailand. O map tongmani tabok bwswk jorao kochorwi thangkha. Nirok jottono Tripura tribal dopha tongnairok, jotto jonojati bonobasi je somotolbasi, jottono omono naichomdi kaham khe, omo kaisa matter kotorma wng tong hamo, sara rastro songho omo matter cholai tong ha, o samung karjokolap wngnai. Tabok bishes khano age chini je Tripura je ayoton je kotorma tongphro, somotol Tripura o baphro Hindu Sonatonik rok tongo borok, hinkhe boni pore o tribal jonjati je bonobasi rok borok je o rajyo o adhikar khai tongphro bo Hindu Sonatoni rok borok somotol Tripura Kumila district o borok bo age tile tongo. Haiphano chini je rajani je sason no borok ma tongo. Hinkhe o somoi o Mughal bongso rok borok 1400 Khristabde o Bharat borshe o phai haphaiwi 100 bosor suson khaimani pore mondir rok bibinno torture khai nosto khai khibiwi borokni je bibinno murti tosmos khaimani pore bo Tripura rajyo borok je 1500 Khristabde o phaiwi Tripura o dokhol khaiyani phaiphuru Tripura rajyoni je tribal rokni borokni je leader khainai kwnwi Rai Kwchak bai je Rai Kosom, Maharaja khe Danya Manikya tongmani. O somoio Gunopati no twima amano ban thebwi je twima kwrwngha twi borok je Hussein Shah Musulman ni je raja borok juddo rwani phailang khe twima ban no phugwi roholang khe bo bai Musulman thwiwi kwbangma borokni ostro sostro arms kaman rok borokni pura uddar khai najak laha. Tabok jebabe je gotona khai tongo je chini Tripura tribal dopha rokni jonojati rok borok je ha kwmawi ha seiprejak tongmani bo swbani dopha bo seiphai. Bo ha seiphainai wngkha Mughal bongso Pathan ni phaiwi Mughal bongso rok chini Tripura hayung hano borok seiphai. Age Bongobosagor jora tongmani, Bongobosagor jorani agokte, agokte, agok phai Rotno Manikya Selesa raja hwnjak, bo tuk tuk ya bo hwnjak aphro. Meghnad nodi jora twi simina borok agok na phai usra twi borok ma yakha kha. U somoi bo yang bo haino Arkan tongmani, yang Khangrai twisa, Phatwi twisa, Phatok twisa, Kakrasora, Pangsora, Begunsora, Diginal rok hi tongo. Korbokni 240 kilometer uttor purbo kona side digi, ai dokhin purbo digi, simina digi o. Hinkhe yang Meghna River singkhe Kumila khopjak tongmani. Yang bo haino Silchar, North Cachar Hill, Badarpur, yang Ailakanda khopjagwi age 90,000 borgo kilometer je Rotno Manikyani under o je tongmani, bo tabok chini yago kwrwi kha, tabok chini oro 10,477 borgo kilometer rojakmani o ADC area hi khak rojagwi 4132 borgo kilometer singsi o jagao tabok praino ei 7400 borgo kilometer ADC area rojakmani o 3000 borgo kilometer kheno tabok land jihad khainairok, Mughal bongsorok, Miya Musulmanrok, Bangladesh ni guspek, Bangladeshi guspek implementation Islamic Miya Musulman, tei Burma country guspek, implementation Islamic Rohingya rok borok chini Tripura tribal area ADC bisingo borok 3000 borgo kilometer kobjaio reserve forest and khasland jagao illegal occupied khai tongphailai borok. Boni bangbo chwng tabok dabit khainai bwskango borokno Tripura sorkar, Bharat sorkar wngthung, borok illegal babe je reserve forest bai je khasland jagao borok illegal babe occupied khai tongphaimano eviction khaiyani wngthung, khaiya hwnkhe bwskango brihottor andalon wngnai. Bo Probhuni bakyo, Sri Hari Narayan bakyo. Teibo tini Mughal bongsorok Kumila district, Chattogram, bibhinno jaga Hindu Sanatanik rokni je mondir tokhruwi, nok hor rwwi, bukre tokre khe kharwi, rape khaiwi, torture khai, oinai khai, tabok bwswk bo hangama khaiwi, tong kwchang cha kwchang kwrwi khe khailiya khe tak bukhlaiwi, yang Chattogram digi, yang Kakrasora digi, Tripuri somaj rok, Chakma somaj rokno twi hor rwwi butharwi, kogwi tabok land jihad khaini porikolpona bai aroni bukhlai rohwi, pura o ha no borok pura dokhol khai, aroni je Sanatani Hindu bai yang jonojati somaj borokno pura bukhlai, pura khaila khai borok land dokhol khaini bangwi illegal babe dokhol khaini porikolpona borok tabok Bangladeshi borok tak torture cholai, akramon hana roi tongo, hamla khai tongo, mondir tokhru khe borok omo hai cholai tongo. Kintu omo je map phunukmani bo Rashtra Songho bo pura argument pailaha. Thangnai 2024 ni 26 January o Rashtra Songho Core Committee baithak achuk baiwi March mase 2 tarigo Malaysia o borok phaiwi 9 tarigo Burma country o borok sokha. Sarini 3ta somoio borok Burma country ni government bai baithak achuk borok permission nai bono satellite system maidum borok plate o khe kata compass bai map tangwi borok amo nini Kakrasora, Pangsora, Chattogram, Kumila je Meghnad nodini simina khaiwi nini Silchar, Bodolpur, Hailakandi khe pura ya Mizoram twi khe hobwi crossing khaiwi 90,000 borgo kilometer bo hai hai tei waisa chini Tripura hayung ha kotor tei waisa phuarjak phinai. Hinkhe Meghnad ni poschim khe bo Kolikata, West Bengal dige thangsinai, hinkhe kwchar majani tei kisa o khe Mughal bongso rok bono tongsinai, Bangladesh tin tukra wngsinai bo. So, ani baikyo omo soyong Sri Sri Nokphang Sri Hari Narayani boni baikyo chini hayung ha tei waisa phirok phai phisinai. Chini je raja 184 raja chai phaimani o Bir Bikram jaga jora twi kheno amo Koili jugni raja ses raja somapto wng pailaha. Tabok Sotyo jug bwskango tak ha phailaha aphuru je Sri Hari Narayan, soyong Narayani je obotar na phaijak, je mortologo na phaijak, powerful shokti gwnang borok, borok je chongwi rohorjak, Ishwar srishti khai omono hayung ha sakao tei waisa proja rokno palon khailangthung, proja pita wnglangthung borokni soyong dagewi soyong Narayani je obotar na phai, manushya obotar na phaijak bono bwskango nirokni hai hai tei waisa kingdom wngphinai bono nirokni bubagra wngphisinai. Abo bahai khe tabuk to chwng to oro nukha nini nogo phai ba tini oro kwbangma obo hai flex rok ba tini banner rok berajak. Omo khe tini tam tam no twi obo berajak tongkha, obo kisa sai khna. Tini omono sathai kwlai phiu Bangladesh ha no twiwi pura no tabok chini tin tukra aro jaga wngnai hai khe chwng bomotwi bomotwi bo chini mathai, bomotwi bomotwi bo age chwng je dokhol khai tongmani bo chini target bo Rashtra Songho bo prai final paijak tong khe aro Bangladesh ni borok borok Rashtra Songho o thangwi borok complain khaimani rok. Haiphano borokni complain khaimani kuno samung chukliya. Chini ha tei waisa age Ratna Manikya je Selesa raja Tuktukia bo hwnjago bo je rajukto khai tongphuru je map Meghnad nodini sing yang purbo Kakrasora, Pangsora, Arakan khe khopjak phaiwi yang bo haini Silchar khe Bodolpur khe yang pura khopjagwi chini ha tei waisa hai haini tabok chini o 2024 ni 25 bisingo pura chini hayung ha tei waisa phirok phai phisinai. Nirok jotono biswas khaidi nai tongdi omo ani kok ya, omo soyong srishti nokphang Sri Hari Narayani baikyo omo already Rashtra Songho proof khai pai bai final. Haikhe chwng to tabuk to nono soyong no phai bo chwng bahai no nuk phaikha omo to paithang. Ba tini nini Omo khe tini din kaha din somoi sok phailaha hwnkhe omo je crown je Rajmukut sok phaimani omono hai omono paiwi puisa bai pai najaknai jinis omo. Sara prithibini jara bobiswtbani sanai adhyatmik shokti muni rishi, Himalay porbot theke sara Bharatborsho je muni rishi kotor kotor, Tripura hayung ha sakao tribal dopha kwlwgwi swklwkjagwi tolao kwlai tongmani, omo hai khe sara prithibi je country tongmani jagao, deso tongmani, rajyo tongmani jaga, Tripura hayung hani tribal dopha rok hai khe kwlwkjak khe kuno deso kwrwi kha haini bangwi. Tei waisa o hayung hani tribal dopha rokni muktoni bangwi omo mwtaini chubawi o crown no borok bibinno muni rishi rok toitho naiwi omono den mogno khaiwi o crown swbani jagao swbani bokhorok bo kwlainai borok purano omono puja parbon khaiwi borok omono punjua borloi rowi borok puja parbon khaiwi omono swbani bokhorok kwlainai borok naiwi omono select khaiwi borok omono yapharjak kha. Je mukut crown sok phaimani bo Rashtra Songho boni mung twini bo aro approval wng baijak wngha. Somoini bisingo chwng kingdom ni gusna chwng naising tongsinai. Chini omo Rashtra Songhoni barta borok omono ura Rajmukutno borok yapharlaha. Omono ang sat bar pore khe puja parbon 7 din khaimani pore ang bokhorok bedogwi ang puja parbon rwi tongo. Omono Rashtra Songhoni barta, omo chini kuchuk sakani Sri Hari Narayan, Brahma Vishnu Maheshwar, bibinno dev debatar, groho debatar chini Bosomoti bor amani omo sakki romani omo hayung hani tei waisa bubagra chongjawani bomo hai hai Rajmukut omo tei waisa borok kwthar babe Sotyo jugni omo Rajmukut omo borok yaphai rohorma. Abo hai khe tabuk to lukurok to kebo ba tini. Bo to kingdom je chongmani to bektigoto babe Rashtra Songho omono hai chong manya, omo adhyatmik kuchuk sakani nirdesh rwjakmani boni moteno omo wngo. Hinkhe Pradyot Kishore to bono sorkari babe kuno Bharat Sarkar, Tripura Sarkar ba Rashtra Songho bono kingdom hi gusna rwi bono salute rwi parade khairwi bono to gusna rojakya. Bo to chini borok tribal dopharok bono bubagra hi pharmani si. Kintu mwtai to swbano bo chong rohonai, swbano dagei roho. O hayung ha tribal dopha kwlwk tongphuru, borokno swba bo yak sosai tisanai, borokno swba palainai bo. Yaphang sini soyong Narayonni ongsono bo mwnwiso obotar naphaijak, bono hayungni bubagra wngnai, bono omono mwthangnai, bono omono rokha khainai. Hai khe obo hai rokno sokphaimani, omo to ek mas ni swkang sokphaikha, hinkhe borok omono final jodi kuno poristiti hanga manga ba boyaboho sara world o prakritik durjog wngya hinkhe no borok omono November ba December bisingo khe no Tripura hayung hano borok muktoni borok tei waisa gusna rwnai borok. O salni 2024 ba 25 o bisingo no pura ni borok complete khaini chesta khai tongo, kuno obo wngya hinkhe. Eko somoi romaliya hinkhe no prakritik durjog babe tini soyong srishti nophang borok bahai khe boyaboho khaiwi proloi mohaproloi khai phano borok, borok basai khai narwgwi o basai khaimani kwthangni bisingo phano bono nirokni bubagra hin borok chongwi rwnai. Aba ba hai khe chwng to tei kaisa khana kha je Satyabroto raja o jog proloi khai phro Sri Hari Narayano je puja khaimani. 3 bosor dhore watwi patwi waliya o somoi o. Bo somudro o twi tukuwani thang phro, somudro twi tuku yaphani khok sawi bono surjo pranam khaina phro, aphro a yapha bo masa, abarsa masa phaikha bo, a wngkha bo soyong Sri Hari Narayan bo motso avatar dharon khai phro. He Maharaj, nwng ano dhormo, omo, nwng ano ta buthar di, nwng ano surakshit khai di. Boni kumondo lota o dakha. Boni pore khe ang oro chakli ano tanki o rodi. Tanki o rokha aro bo chakya. Pukhri o rodi, ang oro jaga chak, pukhri o chakliya. Ano change khaidi dhormo avatar. Ang oro jaga sombob biya. Ebo somudro roi phro kheno tin bar laphaiwi boni choturbahu Shankho Chakra Goda Poddo rupno twiwi. Bwskango mohaproloi wngnai, twi bai rw sanai nwng rung swnam sidi. Nini projarokno sawi rung swnawi agami bis utponnoni bangwi nwng posu poksi mwnwiso jotono rokha khaini rung nukhung twi kwrai hajar khe khaidi. Nini suru khaisidi sai rw phro. Boni projarokno saphro, boni projarok khini bisa chaya boro 3 bosor dhore watwi patwi khaiya. Sini raja borsi pailangmani de hi hwnwi. Hingke ba thik ase, borok maliya bo kwnwi kwthang loge twiwi bo omono rung swnawi, nukhung gwnang khe swnawi, aro thung jura jura khe gas pala hoite nini posu poksi thung rok omo khaikha. Aphro Sri Hari Narayan bono samani tongo, je somoyo watwi patwi phai ki flood wng tongphro, Basuki nag phai nini rungno rokha khaiphinai, rungni rup nawi aphro ang surakshit khaiphinai. Hingke rung dupiyani jabai tongo, twi kwbangma lilak tongo hwnkhe Basuki nag phai boni rung, deharno rungni rup nawi bono khoksai tikiroi tongo hwnkhe o Basuki nagni bwskango je motso avatar dharon khaijak je Narayan, bo ani rup naithang khe boni khitongo o chibuk phang kaim khai bo soi tlang thang Himalaya porbotni tola, Bindu porboto jokhon tungkhak roi langkha aro theke je system paimani 750 crore borok prithibiro je ermani je borokni bwsajati pap khaikha, bwsajati punno khaikha. Chwng rajtontroni pore bo gonotontro bo nukha. Gonotontro bo bibhinno bhabe nuklaikha. Tini vote sami vote mai thangbai khe jar jar si sarthok wnglai thangbaio. Grass level o bulai toklai, rega sailaio toklaio khe si langka soi toklai mising lai khe hammarini ladak phailiya. Takhuk bai takhuk chelai manliya, dopha bai dopha chelai manliya, luku bai luku chelai manliya, mui mai tungwi chalai manliya. Takhuk chelai manliya bo hai wng thangla haini bangwi. Probhu omoni sojja khaina bangwi soyong Sri Hari Narayano tei waisa prithibi saka hai rajtontro suchona khaiphinai haini Tripura hayung hasni puila rajtontro surung sinai. Omoni thekeno pura sara biswoni rajtontro hai tei waisa probhab bistar wng thangphisinai, gonotontro bilup wng thangsinai. Aba bahai khe nwng to tini bobisot bani oba tirok bahai ba tini bibhinno bhabe lorai wngnai, dormo bai dormo lorai wngnai, dopha bai dopha lorai wngwi kwbangma oroni khoi khoti wngnai. Je mwnwisyoni baha bwthwi borok purano je khoi wnglaiwi, koi bo juddo, rastro bai rastro juddo wngnai, ba kuno jaga ba twi longphlai pha thwinai, bayung bisti pha phaisinai, bhumikompo pha phaisinai khe kwbangma babe omono mohaproloi wngwi hai hai sotyo jug sristi wngphisinai. Borok kwbang bachokya, je bachokmani phano 750 crore o 25 crore ni besi bachokya wngnai. Bwskango songket phai tongha, kintu chwng nuklaha bomo langdak baini mwnwisyoni thangjaknai Kuno langdangni kwrwi khang tongna tabuk. Pothe gate hinbo gari accident, pothe gate hinbo mungsa mungsa gotona. Rajnoitik mohol thangbo leader sailaio, rang sailaio, twma khailaio. Grass level wngbo rega tangani khe rega matang matangya kok banglaio. Kwbangma omo hai songkot wngla haini bangwi chwng nuklaha, haini bang bwskango rajtontro tei waisa phaiphai langsithung sara prithibi sakao probhat bistangwi. Joto mwnwisorok je kwthang tongrwnai proloi wngwi kwthang tongrwnai phano borok haini shanti shrinkhola babe hai haino agami borok bo haino projonom bij utponno khaima nangthung. Omono o hayung sakao tei waisa sorgo rajyo hai kheno omo bo sthapit khaima nangthung. Takhuk bai takhuk, baya bai baya, loge bai loge hamjak laiwi, chamung nwngmung bak cha laiwi, koklam thamsa khe ma tong bai nangthung ani bai koro asirwak omono ani bobisotni bani. Baba hai khe chwng to thangnai ba nini uansukmung? Je somoio raj sason khai phuru jodi si swechachari sason khaila hwnkhe o rajtontro hai bo dirgo din tongkhomu. Soirachari jokhon suru wngphuru se hwnkhe poton kalo phai. Tripura Sundori amano borok sontusto khaimaliya, Doino Manikni por singkhe hwnkhe poton khikhlaijak ha. Projarokni jodi mongolo phailiya phuru kheno bo projarok bwkhao doui rajani birudhi kok saraiya phano bo soyong srishti nokphang bo bichar khai tong. Se karone chini omo potono kwlai phaikha. Haini bagwi no o rajtontro baithang paila. Tabok omo je jaga omono hai hai toboi phaiphiyani borok. Proja palon khairowani, proja pita hin khairowani borok. Soyong Narayonni je boni dehoni kokphloi je ongso naphaijak mwnwiso borok. Jonotano borok bahai khe projano palon khainai. Boni aro thungpari niyom niti kaida thung tongo. Bo bahai khe seba khainai, mwnwisono bahai khe palon khainai boni thungpari boni niti bo Probhuni boni bisingtwi hasungwi bo chubanai bono sob kisu khainai. Soyong Sri Hari Narayan. Abo bahai khe tinini o jora kaham ba tinini o Ang to naio chini dopha kebo nini ani hi khaklaiya twi khe nok kaisa khaiwi chwng hamjak laimung phaiwi kwbwini bisingtwi tobowi chwng chalai nunglaino baklaiwi tabukni simi hajar bosor porisa kuno kelenkari wngya na twi khe shanti shrinkhola bai be jottono proja jottono bwsa hingo sewi omono palon khaina ang ani topoisa ani sadhana tongo, soyong Sri Hari Narayan bo agar hoi tongo, hinkhe projarok bo haino jate je jokhon tabuk rajtontro suru phai jodi gothon wng phaila hwnkhe borok bo haino shanti malangthung, sorgo rajyo wngtwi o morto o bo haino sorgo rajyo sthapit wnglang sithung, jotono hamjak laimung, bak chalaimung, maya do tonglaimung, gothon tontro khailaimung bo hai hai tei waisa phirok phai philang sini tini Mahaloyani tini, sorry, omo Dosomini, Mahaloyani sing tini Dosomi jorani je paithakni salni jorao ang jotoni thani asirwak rwui tini mwtai ataini thani sadhana khaiwi chini hayung ha dopha kwlwkjak, tola kwlwkjak, bui bai satok pitok khaijagwi, chwng to bazar bok phaljakma bai baksa doro nwng ha age Israel dopha song borokno market o bogwi phaljakma hai chwngbo tabuk aswk jora tola kwlaijak haini bangwi. Tei waisa hai haino chini dopha bo mukto manjak philang sithung. Sara prithibiro chini dopha hai khe tola kwlwkjak kwrwi, o dopha mukto manwi phano nirokno je bubagra hin je song ronani, je Probhu nirokno Ishwar je dagai rohmani bono nirokni pita wngnai, bo nirokno kaham khe charwmung nuromung thung pairani bono naikol bono sason bebosta nirokno surokshit khai borokno thung pairani nirokni thani o soitoni pothe o tongrogwi borok chapnai, beinai, hinai, hitong kai tinta jinis borok. O tinta jinis poddoti baino bo nirokno palon khainai bo.